sijiginya bui kelang kasungno sin paran borka tongo koyekjona sini bera rok bemal ska kelang Rokbai sigla rong sawa ya gru mornang le ro bolga pati bolga motha pati khanyai bor tipar sarong bai kaham khai sin parani open borok khani tongo suken masa bisujit te masa ko tongo tapos ge bobonyani ko tongo chode semani tongo sabjan sini abon rong khia suna kis genje sodni khaglam dagar ka thapara rakha dabai onek tanti khaiyo suno korong ro tongla na yo mora ro koi bazai suno tanai ya jitino buka latha bai kono ma jaga wa bin bu sonjai gini gor ta kuman jagi ko borok da tipar sarong kaham khanyai buri rong sago attack khayoi Bor tangkhanan bor khakala ro wa ge dagaro Rokbai buri sigla sawa ge yagru dagar thapara rakha anu to bokhor rogo romai darom thini anu jiti aku darom ya kha anu tani rakhamo koi bar jala tani na kha tana bagi ko jen da bok saka borok te bor tam khakya ko yang tin lok be man boku tani kelang mai kha yang to ko bera bos ko kelang kha